Ҫитес эрнере Ленинла комсомол йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ку юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Комсомол ретӗнче тӑни ун чухне пысӑк чыс шутланнӑ. Ҫавра ҫула Чӑваш Енре анлӑ палӑртма шутлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат та сумлӑ уявран аякра юлас темен. Ӑна хӑйне евӗр вулакансемпе пӗрле йӗркелеме шутланӑ. «Грани» хаҫат редакцине ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ҫамрӑклӑхне савӑнса аса илчӗҫ. Комсомол юхӑмӗ пурнӑҫри чи ырӑ самантсемпе асра юлнине палӑртрӗҫ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен. Комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ. Ял пурнӑҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл. Комсомол вӑхӑтӗнче ҫӗршыв вӑйлӑ аталаннӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленнӗ. Чӑваш Енре те ырӑ улшӑнусем самаях пулнӑ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ шӑпах ун чухне хута кайнӑ. Пур ҫӗре те хастар яш-кӗрӗм хутшӑннӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнӑ. Редакцире ҫакнашкал уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес тӗлпулу чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртмелле. Ун чухне хаҫатҫӑсемпе вулакансем Халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.